Pasian minthang ta hen. Pasian minthang ta hen. A cite tungah Pasian in tu le tawntung thupha hong pia kim ciat ta hen. Zualpipite ni dim mahmah thupi sa ing. Dimdim, Pasian thupha hong pia hen. Tulsa tenah gang nih nei ka hih uh manun hong khamkhol ung. Ai ve, nuam mahmah ngei, tutung Pasian in ah thupha hong pia in ah, a 11 veina Zualpipi Pasian min phatkhopna. I thubulphuh Pasian kammal hi, Mangmuhna 1, a neu 4, a tunggual tengah, vanglian pen Pasian in ah vangliatna thupha namkim tawh kidim vanglian pen Pasian ka hi cih Pasian kammal bulphuh in, Pasian in a kamsangpipa Laipianpa Pau Cin Hau hong teel zawh, hong paisak zawh kum 150 cinna hunpi sungah tuni nitak nihna Pasian kammal tawh thutangkona hun khat ngah kha ka hih manin i Pa i Pasian le Pasian Tapa Pau Cin Hau, vantungmi vantung galkapte tungah zahtakna pia in lungdamnate ka ko hi. Tuni lai munah hong kihel thei Zualpipi khawng laisangpa pan kipan laisang upa makaite le pawlpi thuzui mite tungah zong zahtakna hong pia ing. Tuni hih lai mun panin ah hong en hong ngai kha mimal khempeuh tungah zong i Pa i Pasian thupha hong pia hen. Tutung Pasian in ah thupha hong piakna tawh kizui-in i painate, i paina zatnate Pasian dawng in ah, tuni in a lamdang Pasian in hih lai mun zan in ah i gen mah bangin i thubulphuh tawh kizui-in Tulsa khuapi pan a nih veina thu kitangkona hi a, tuni in kamsangpipa in ah hong nuntak sungah a tawpna kamvaikhakna ah bang ci hiam cih leh, ka nungsangah tua sangin Pasian thu ki-um kizui zaw ding hi ci-in, khangto zaw ding hi ci-in, lungnuamin kong nusia ding hi cih kammal pen ka bilkhah mang lo ahih manin, tuni in a nih veina hih tangthu pen, hih Pasian kammal pen bang hangin ah Pasian ka lungsim vuah hong teelkhiasak hiam cih pen tuni in nang le kei mimal khat ciat in Pasian hong hopih ta hen. Pasian man kum 8974, Mikang kum 1876 kum in ah Tedim khuapi panin Pi Nuam Dim tungtawn in ah vanglian Pasian in ah, vanglianpa in ah Pi Nuam Dim, Pi Nuam Tawng hi lo maw, Pi Nuam Dim. Ok? Pi Nuam Dim tungah na hopih in thu na pia hi. Bang ci a le guai, kei min nong loh ciangin bangci, Pasian hong ci un ci ai na. Ai na. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah Pi Nuam Dim tung mah thu na pia in ah, Khamtung gamah a pil a ci mi tampi tak om ahih hangin, ka thupha, ka thu siangtho a zek a thangsak dingin Pau Cin Hau ka teel hi. Hih thu Nuam Dim in na thangkhiasak khol in, na genkhia in ci-in ah a gen zawh, tu-in kum bangzah cing, kum 150 cing. Tuni thu nam nih om ai ve. Khamtung Zomite sung panin Pasian cih kammal, Pasian cih min i theih zawh kum 150 cing ta hi. Pasian in ah si le nai luan kul lo, dawite thoihthoih kul lo, dawite biakbiak kul nawn lo in ah, suakta tak, oltak oltak in ah, a khawnkhong in kamsangpipa, Laipianpa Pau Cin Hau pen hong paisak le hong teel zawh pen kum bangzah cing, kum 150 cing ta hi. Tuni in eite in hih dungzui i lungngaih tak ciangin kamsangpipa tungah thu a piapa Pasian i thu bangin ah tuni in en bangci ciang zui ta hiam, lungngai khawm nuam hi hang. Hai leh, Pasian man kum 8977, Mikang kum 1879 kum in ah, Tedim khuapi pan mah in ah, zan kim laitakin ah, awging lian mahmah khat za in ah, tua panin ah pusuak in, innka khuadak in ah, a khuadak tak ciang koi lam pan ah vangliatna khuang vak cia le guai. Nitumna lam khuang vak cia, ningtak cia. Nisuahna lam pan vangliatna a tang khuavak sang a tangzaw vangliatna panin awging khat za hi ve. Tua awging in, Pau Cin Hau aw, a thei lo mi theihsak in, a mu lo mi musak in, a za lo mi zasak in, bangci, nuntakna hong pia keimah na Pa Pasian min tawh ci hi na. Kua min tawh ci a leh, na Pa Pasian min tawh ci hi na. Tuni in tua Pasian in ah thu a piak kamsangpipa tungtawn in ah thu a piak bangin tuni in ei bangci ding? A thei lo mite tungah theihsak ding hi na. A mu lo mite tungah musak ding. A za lo mite tungah a zasak dingte i ve tuni in ah. Hi na, Pau Cin Hau, Laipianpa Pau Cin Hau thu tungtawn thu a kipia Pasian thu piak bangah tuni eite i mawhpuak, eite i vaipuak ahi ve tua pen. Tuni in eite in bangci hiam? I theisak hia guai? A theih nadingin bangci, a mit khawng i um um lai hia? A zak nadingin a bil khawng i siksik lai hia? A muh nadingin ah metman thuah in ah a mit uh i daldal kha lai hiam, sanggam u le naute aw? Tuni in ngaihsun ding hi hang. Who am I? Mate, kei kua ka hiam? Hih leitung Pasian kei bangci dingin hong bawl hiam? Ei le ei ki-en ding hi hang. I thutlu, i thubulphuh, vanglian pen ci-in ah, i Pasian pen vanglian pen hi cici napi in ah, gengen bek tawh piang thei a guai tun. Kum 100 cingta le, kum 150 cingta, bang ciang tung hiam? Maw, naute, kuate, ei Pasian thu um thuzui khempeuh. Tuni in bang hang hiam cih leh, kum 150 bang cingta in ah, vanglian pen Pasian ka hi ci napi in, gengen napi hang tuni in ah bang phawk ka hiam cih leh, vanglian pen Pasian in ci napi in a za khempeuh tungah zong tung thei hi. Laipian pawlpi mi khempeuh tungah zong tung thei hi. Laipian pawlpi lo khempeuh tungah zong tung thei lua hi. A hang bangci kitel hiam cih leh, Pu Khua Cin, Pasian i thupiakna, Pasian min thei, a hiang Pasian vanglatna thei lo, Pasian thu pen zai ve, um lo, zui lo. Pasian nangawn in hih zo ken tek ci, tuni ciang, tuni ciang mi tampi tak um zo nai lo. Bang tuak a leh, zai ve, ai na, za napi in a hiang um lo, mang lo. Bang tuak, Pasian ciamsa mah bangah a tapa Hau Za Kham la ding, Pasian lai ve, a la takpi a kitel lai na la, a nu Cin Ngol zong la, a kiletsakna hi, gamuk mangpi a kumpi kingdom ah a om kim lai pen mitphiat kal sungah kangtum ziau man, dohkhate mata, refugee sen a om ai ve, tai kawikawi na. Tua ciang sen daw Pasian in tuni in ah bawl thei lua ahihna pen, tuni in Pasian min thei, vangliatna thu thei, a hiang tuni ei teng bek tungah zong Pasian na sem thei napi in, tuni Laipian pawlpi mi khempeuh tungah Pasian sem bek thei lo a, tuni hih lai mun pan a za ngai mi khempeuh tungah Pasian na a sep theihna, Pasian vangliatna pen a tun theihna pen tuni kitel tel mahmah hi ve. Mate, ai na, tua ahih manin Pasian kammal pen, ei Pasian pen vanglian hi, gengen tawh piang thei lo, bang tawh kibang hiam cih leh, tu laitak gal tung ai na, gal a tun tak ciang bang tawh kibang hiam cih leh, thauvui a tang om kei leh sa mihingte a kikap tuk thei a, a vui tawh tuk thei a, tuk thei lo, a vui a tang a kithuah ciangin sa kap leng tuk thei pan ahi ve. Tua ahih manin tuni in ei Pasian vanglian pen i cihcih gengen tawh piang thei lo mah in, tuni a vui a tang tawh i neih theih ding, i kuan a i kap ding thu kisam mahmah ta hi. Tua ahih man bang kisam hiam cih leh tua tungtawnin ei Laipianten pen history tangthu manpha nei ve. Tua tangthu ah mi pawlkhat in Laipian ci om kei hong ci zong om ding. Pasian man kum 8991, Jesse 1899, Laipianpa a pianzawh kum 40 a phak hun sungin ah Pasian in thu pia hi ve. Bang thu pia hiam cih leh, Pau Cin Hau aw, lai sin in, hong hilh leng na thei ding hi ci ahi ve. Lai cih kammal, Zomite kammal sungah lai cih pen limlim pen tangthu i theih nading Pasian in kisamsa. Lai cih pen kisamsa ahih manin hih lai om lo in ah tuni tangthu i gen thei hiam guai? tangthu i sut thei hia? Sut thei lo, hih lai om mana tangthu kigen thei, thu zong kiciamteh thei na. Tuni inah a beisa 2025 lai inah Pasian thu kitangko ziahziah hi ve. Tua thu kitangkona kuaten ciamteh kha lai tawh? Kuaten thugenna teng kuaten ciamteh kha lai? Computer set ahih leh i memory hoih mahmah ding ahi ve maw? Tuni inah laibu tawh ciamteh tangtang khangno i pawlpi sungah kuateng om ta hiam? Zani a kipan tuni ciang thu a ciamteh tangtang kuateng om hiam? I ciahpih thei ding, i nuntakpih thei ding Pasian in lah lai hong piak pen enten i zat kei leh Pasian hong piak lai pen a nualsuat tawh kibang kha ding hi. I gen nop kam in bang hiam cih leh Pasian in lai hong piak zawh pen kum 125 bang cing ta hi. Tua sungah Pasian in hong piak lai sin in a cih a kipan kum 2 sung Laipianpa mah a lungsim a ngaihsutna sun le zan ihmu thei lo zah dong a lai bawl ding bekbek a lungsim koih ahi ve. Kum 2 sungah a bawl theih nading Pasian ah a lungsim ngaihsutnate ah guang ngiat inah kum 2 vilvel Pasian inah na hilh inah na mop inah lai hong bawl thei. Tuni inah hih tungah a ki-at teng pen kamsangpi pan kum 2 sungah a sin teng pen tun en i at thei ziau hia guai? I at thei ta hia, i sim thei ta hia vekpi in? Tua hi ve, a vui bek lawnlawn lai ven. Kei mahmah zong kisam, a tang ahi ve kisap tu na maw? Mate, tua ahih man tuni Laipian pawlpi mite inah vanglian pen Pasian i cihcihna in pen tuni a vui bek hi nawn lo ding, a tang i kisapna in tua mun a kisam ahih manin tuni in Laipian i cihcih pen inah tua i kipatna pen lai tawh kipatna ahih manin tua a gen nuam hi a, Pasian inah Laipian pawlpi mite sungah a kisap teng bang guan lai hiam cih leh Pasian man kum 2002, JC 1904 kum inah Lailui khua dawi phiat kipatna mualsuang na phut inah tu in kum 122 cing ta. Tu in Laipian pawlpi mi khempeuh inah Satan i bia hia, dawimangpa i bia hia? Bang hang? Kamsangpipa dawi phiat zawhna, gualzawhna mualsuang na phut zo ahi ve. Tua dawi a phiat zawh pen kum 122 cing ta ahi ve. Aina, aina, a kitel hi a naute. Mite no Laipiante milim bia dawi biang cihcih lai le tun kitel ta ahi ve. Aina, dawi phiat khin zo. Ahi hang bang om hai kha hiam cih leh Laipianpa nungah thu um thuzui mite pen inah Laipianpa Pasian i thupiakna bang Laipianpa tungah thu a piakna bangin um kineih khem a, Pasian kammal tawh kituak lo a dawimangpa deihna bangah a tate pen, tuate pen dawi biakna hong hi veve kha ding ahi ve. Laipian pawlpi mi hi napi in Pasian deihna bang ta lo inah dawimangpa deihna bang tat ciangin kamsangpipa in bangci ni le siang a khenna thu pen tangthu a i siate in zong tampi tak na gen ahi ve maw? Aina, tua ahih manin tuni inah tua bang ni le siang khen nading ei mahmah zong Pasian sungah Pasian mi taktak i hih theih nadingin dawimangpa khut sung pan i suahtak theih nading Pasian bang kisamsa lai hiam cih leh Pasian man kum 2006, JC 1908 kum inah Lailui khua pan mah inah Pasian tung panin hil lo dam lo tui na na pia hi ve. Aina, Pasian inah hil lo dam lo tui a piak pen tu in hil lo dam lo tui neih zawh kum bangzah cing ta tam maw? Kum 118 hong cing ta hi. Tuni nang le kei pen Pasian mi siangtho taktak i hih theih nading, i nu sung panin piakna kipanin Pasian siampite in Pasian mi siangtho i suah theih nadingin vantui siangtho tawh i siampite in Pasian kiangah i min tawh hong ap ngiat a, Pasian vantung gamnuam i tun theih nadingin, vantung gamnuam Pasian mi siangthote i suah theih nadingin i siampite mah i kha pen hong ap kikna uh, hil lo dam lo tui mi siangtho i suah theih nadingin tuni in i neih hi. Laipian pawlpi mite i neih bulpi teng inah tua ahihna thu pen kitel mahmah hi. Tua ahih manin Laipian i cih pen bangci bang piang hiam cih leh tuhun banga ut le nuama pawlpi min khawng kiphuan hi lo a, Pasian in tuhun leitung thu en le hang pawlpi min pen ei ut peuh tawh kiphuak ziauziau inah Pasian hong piak hi khawng ci-inah kipaulap hi. Leitungah Pasian in certificate piak e pawlpi min tuni ciang ka zak om nai lo ahi ve. Aina, tun ei tawh kituak dingin Pasian inah a i ngaihsutnate hong lawngin tua tawh i pawlpi min kiphut ahi ve. Tua ahih man tuni ei zong tua bangmah in Pasian in tapa Pau Cin Hau, Pasian in Mangmuhna 7na a neu 4na, nang kitangsapna khat na nei hi, tu-in lai sin in, hong hilh leng na thei ding hi cih Pasian kammal Mangmuhna 7na om. Tua khit tak ciang Mangmuhna 18 a neu 1na, lai a pian khit zawh kum 6 a cin hun a Pasian hong thupiakna, Pasian in Pau Cin Hau, lai phel nih na kem in ci a cihna, lai cih thu tawh kisai in Mangmuhna nihna mun nih om ta. Mangmuhna 32 a neu 1na, lai a pian khit kum 35 laitakin Pasian in thu hong pia hi. Mun thumah, Mangmuhna mun thumah lai cih thu kitel lai na. Tua khit tak ciang Pasian kamsangpipa leitung nusiat dih tak ciang nungzuipite le thuzui mite tungah kam a vaikhaknate sungah nambat 7na, nambat 8na, nambat 10na, 11na kimu a, kamsangpipa laipianpa mah na ci tangtang uh a, tua khit tak ciangin ah laipianpa mah na kici tangtang in, tua min mah na lo tangtang ahih manin, tuni-in tua tawh eite pen tuni ciang laipian cih min tawh pawlpi min Pasian thu a ki-um a kizui hi. Nidang in ah nungzuipite pawlkhat in ah kamsangpipa nungzui in Pasian a dam nading ciang bek uh tawh kamsangpipa nung na zui kha uh ahi ve. A sawtsawt ciang a damna a ngah uh tak ciang bang ci, amau i theih tawm khat tawh, a muh tawm khat tawh beltung khawng na mut uh ahi ve. Pasian kitam thei na ci-in tua khawng tawh kitam in ah beltung mut pawlpi cih khawng tawh na na kipai kha ahi ve. Tua pen mi pawlkhat in pen no beltung mut pawlte, no laipiante beltung mut hi lo niam khawng ci zong om in. Tuni naute sanggamte, generation thakte tungah kong theihsak nop in ah, laipian i cih pen koi pan hong piang hiam cih tua hong telsak nuam lo ka hih man tuni in ah tua a kum tawh a ni tawh kong genna pen tua hang hi. Tua ahih manin tuni in laipian cih tawh kizui in ah bang om lai hiam cih leh, kuan hih laipian cih pen hong phuakkhia hiam? Lai a pianna khit tak, lai a pian khit tak ciang kuan hih bangin laipian cih in ah a min hong vawh hiam cih tawm khat gen nuam lai ing. Laipianpa Pau Cin Hau in ah lai a bawl khit bang tak ciangin ah kum zawn natna panin ah Mangmuhna 15na sungah zawngkhal natna pan kum 15 sung tawh tua dam lohna panin Pasian paina a zatna tawh dam siangthona hong ngah in ah, tua bangmah in a dam lo kum zawn natna ahi, a thuak ahi, a nungzuipi a om a kiciamteh ahi Pu Hen Dam Ngen Nung khuamite le Pu Vum Khua Thang ahi, Lailui khuami, tu laitakin Sia Mang Neu i a pu maw, tua i theih ding. Tua tawh Pu Khai Za Deng Lailui pan mah, tuate Pu Lian Zuan Mualbem, Pu Zen Khual Gawngmual panin ah, amau teng nga pen a masa penpen in ah, Pasian tung panin laipian i damsakna tawh laipianpa in ah paina na zatsakna tawh Pasian tung pan damna ngah in ah nungzuipi Pasian thupiakna bangin nungzuipi laipianpa tawh na kithuah uh hi. Amau in ah kamsangpipa in ah lai a ngahna tungtawnin amaute in lai na sin in, lai na thei in ah, tua tungtawnin bang na ci uh hiam cih leh, laipianpa Pau Cin Hau pen lai piangsakpa ahih manin laipianpa ci ni ci-in ah amau teng i thukimna tawh laipian cih min na vawh uh a, laipianpa Pau Cin Hau mahmah zong thukim lo hi leh na nial ding ahi ve maw? Thukim ahih manin ah tuni ciang nungta ahi ve. Kuakuan laipian om lo in, laipian pawlpi cih bang om lo in, hong ci hong kan kua dang tuni ciang nungta. Bang hang hiam cih leh kamsangpipa tung mahmah nungzuipite in ah na gen ahih man kamsangpipa a nialna kammal khat zong tuni ciang tangthu ah za nai lo hi ve. Laipianpa hong ci down a cihna i za nai a guai. I za lo hi ve maw? Siangsawn pawlpi om hi ci nidang a kigen hangin kamsangpipa in ah om lo hi, om hi zong a cihna zong thei khangin laipianpa Pau Cin Hau in laipian pawlpi cihna min i vawh theih nading laipianpa ci a, a min sapna uh pen laipianpa zong na thukim ahih man tuni eite tuate sungah a nungta laipian pawlpi ci a i kiciaptehna pen tua hang hi ci-in ah, naute tate tungah, khangthakte tung hi ta leh a tel nai lote tungah tuni-in hih pen tangthu a omsa ahih manin ah, kei i phuahtawm hi peuhmah lo, i magazine-te hi ta leh Siandawng hong nidang pek lai kihawmte sung panin ah ka kaihkhop kong genkhiat ahi hi. Tuninah tua dena i cih nungzuite pawl ngate sung paninah nungzuipi masa i napin Laipianpa cinah min phuak i napin tuhun teh a tu a tate pawlkhat inah mi pawlkhat in tua pen a min na phiat nuam ai kei le pawlkhat in a nung na zui nawn lonah beltung moonwalk koi ah a tuamtuam na na kipaikhial ahih manin tuni a tu a tate khangsawn ah i ngaihsut tak ciang nidangin a piang thu tangthu man ahih manin tuni hih lai mun panah kong tangko khia hi. Tua ahih manin hih lai mun pan kong tangko khiatna in kei phuahtawm le kei attawm hi peuhmah lo in tangthu magazine te ah a kia sung panin kong kaihkhop tawm ahi cinah tua kei lam pan tua tawmkhat hong gen nuam ing ei. Ahih leh thuzui mite la sungah zong thukho kipang thei ve. Pasian thubu na en leuteh no zong na telpah ding thuzui mite la Laipianpa la khit tak cianginah thuzui mite la hong omsuk dingin la nambat 131na kician tak le thukho panna om pah hi. Tua munah a lakamin hong sim nawn kei le laisim hong sim mai ninginah Suankhan khuamsing bang a laihna luntawi sintun namcih khai bang zangsak e, kaihtam zinleng palbang nanna limbelh sial le luntawi Laipianpa hi e cinah nung thuzui mite in phuah la la nambat 131na thukho pan takinah kician takin mi masa pu masa tenah a ciaptehna la zong na om hi cinah tua gen nuam a ngei. Ahih leh tangthute sungah bang om lai hiam cihleh tuninah pawlpi khat ciat ahih kei leh khat peuhpeuh ah kipawlna leitung tu hun paidan hi leh kiciaptehna logo cih khawng nei ina, symbol cih dan khawng nei ina, ei Laipianten bang nei le guai. Teipak a ina, teipak tuni puansilh tekah nei ina, hiah i left ah i nei tekna guai. Tua pen bang hang hiam cihleh tua pen i la a kilakna pen Pasian kammal hi. Mangmuhna 13na i tei Pasian thubu puatek in ban na en leuteh kician pah ding. Nambat a neu 25 paninah 36na cungah kician tak na om hi. Kamsangpipa Pau Cin Hau vantung kumpi a lianberpa Pasian pen a mit tawh mu sitsetin a vantung innpi tawh kumsukin Pasian kamsangpipa mit tektek tawh a muh dingin hong kilangsuk a, a vantung innpi sungah Pasian koi dan a om hiam cihleh a vantung tokhom tua tu-in Pasian kamsangpipan i vantung kumpipa Pasian pen na mu hi. Tua a muhna sungah bangci muh lai hiam cihleh bemsa in golzaw zah dongin Pasian tapa Pau Cin Hau na mu sitset ahi ve. Tua Pasian ang laizangah bang om ci hiam cihleh a te teipak mataw tawh kibang a kitungto a muhna thu hangin tua Pasian tungah a om mah bangin vantung galkapte tungah zong tua bangmahin a te om a muhna pen hih tungtawnin tunin vantung galkapte hih mah bangin tunin leitung Pasian ama mis dena Mangmuhna khatna sungah a thei lo mi theisakin a za lo mi zasakin a mu lo mi musakin cia galhang takah a kuan dingte kiciaptehna teipak vantung galkapte khit ciangin leitungah Pasian galkapte i ve hi lai-ah. Tua hangah eite pen i kiciaptehna pen teipak cinah tua gen nuam hi. Bang hang hiam hih tangthu gen ka hiam cihleh leitungah mipilpa khat inah mi le mi i kimuh tak cianginah tangthu piang a, Pasian tawh i kimuh tak ciangin a lamdang vangliatna piang hi ci ahih manin tuni eiteng i kimuhkhopna tangthu piang a, nidang i Laipianpa Pau Cin Hau kipan nungzuipite thuzui mite kimuhkhopna pan tangthu pen tunin lai i neihna tawh kiciamteh suksuk ahih manin tunin tua i muhna tuni i sutkhopna penin tangthu ahih manin hih tangthu pen i mansuah loh ding deihna le thuman ahihna online tungah a tuamtuam kigen kha ding hi. Tunin tangthu a ki-at veve sungah history om veve sungah zuau tam e, scam tam ta ahih manin tun naute tate aw, a tel nai lote na a man khua i sak khak ding i ut loh manin tuni khatvei tangthu pen a gen hi. Tuni nang le kei sungah tua tangthu tungtawn Pasian inah kamsangpipa Pasian inah kamsangpipa tungah thu a piak banga a um a zui khempeuh pen Pasian tawh i kimuh tak cianginah a lamdang vangliatna hong tung pan ding hi. Tuni nang le kei sungah Pasian in hong muhsak nadingin nang le kei Pasian mai-ah i lungsimte kong hong ding hia? Pasian aw, ka tel loh thute hong theisak, hong telsak inla, ka muh ngei loh thute nangmah vangliatnate hong musak ta in. Ka zak ngei loh thute hong zasak ta in. Ka nuntakna nenniam kisa in, dahmai tawh om om lai ka hihnate, Pasian aw, nangma min tawh a gualzo khinsa Mangmuhna 29 sungah om mah bangin, tuni-in ah dahmai tawh om nawn loin, a gualzo Pasian tawh tuni i nuntakna pen Pasian kiang i ki-ap hun ta hi. I ki-ap kei leh tua Pasian vangliatna i gengen hang hong tung thei lo ding hi. Ei Pasian kiangah kisurrender lo hi ve. Pasian kiang i kipumpiak loh manin tuni-in Pasian vangliatna pen hong tang thei lo. Tua ahih man nang le kei Pasian kiang kihong ding hi a. I lungsim kong in, i kha kong, taksa kong hong ding hi a. I gilkial tak ciang bangteng thu ni lai guai. A naina, tua pen taksa hi ve. A tul ngei lo, a mang ngei lo, tawntung a ding Pasian gamnuam siangsawn mun thawm 30na dong a ding nuntakna pen bang hang eite kihong lo a, kisurrender lo hiam Pasian kiangah? Tua ahih manin tuni khangthak u le nau, Pasian thu um thu zui mi khempeuh Pasian in ah nang le kei i lungsim ngaihsutnate hong lawng kim ciat ta hen. Tuni-in ah tua bangin ah Pasian in tawh i kimuh theih nading, Pasian vangliatna i sungah hong ten theih nading bangteng kisam hiam ci-in ka lung ngaih tak ciangin, a masa in zani tak a kipan hiah Pa Lun Man hong gen, den in ah nau hiah Lian Nun zong Pasian kammal paina tawh kisai Mangmuhna 39nate zong sim. Pasian thu siangtho phatakpi in hong zui un, Mangmuhna 1 a neu 9na om ahi ve. Tua Pasian thu siangtho cih kankanna pen a bang hiam thu siangtho i cih tel lo lai ve pawlkhat in. Khatvei ta kei nangawn ka tel lo hun tam mahmah. A tel pen ka hih lo a. Tua thu siangtho ci napi in a gen kankan napi ei mahmah i tel loh tak ciang mite in i Pasian vangliatna koici mawkmawk ding hiam? Tua ahih man ei mahmah i Pasian kiangah i ki-ap kul hi. Pasian hoihna, Pasian vangliatna a lamdangah i tel kul ahih manin tuni-in ah bang kisam hiam cih leh a masa in ah zani Pa Lun Man gen mah bangin Pasian kammal hi thubu i sim ding kisam hi. Innkuan tawh tamzaw om hi man, single-te zong hoih sem. Ni khatin Pasian kammal pen mun bangzah i sim kha hiam? I sim leh zong a neu khatna maw, nihna maw, a sim mahmah i sim photphot ding hi a, pan limlim ding hi a. Tua i tel dong Pasian deihna bang hiam ci-a Pasian hong telsak dong ni khat i sim a ngah nai kei leh phamawhna lo. Tua kal sung ahi zong sim hamtang ding. I ngahna teng, na thangahna pen dong na sim leh zong a deihna i tel dong mah sim kankan in zahtakpi a zahtak a Pasian kammal pen i sim ding thupi mahmah hi. Tuni en Pasian kammal ci, Pasian thubu ci vanglian hi ci napi in i thubu khawng tutphah tung khawng ahih kei leh i nidang bang kei hong hiah lawmte ka gen thubu neu lik le khat nei in ah lai ni bang kikhawm ni tawh i phawng guang zialziau e, pai zialziau in ah ka ngaihsutsut teh Pasian pen nuainet lukha e. En i thubu, i thupit bawl kei leh maw, i Pasian zong ei tungah hong thupi lo ding hi ziau e. I Pasian i letsak leh i Pasian zong ei tungah lian ding ziau. I Pasian pen a liansa hi vaw, a picingsa hi vaw. Mata, en tua pen i muh zawh nai loh mana Laipiante a Pasian uh bangmah hi kei, ei mahmah zong ci kha hi ve. Zu nekna peuh khawnga Laipian pawlpi mi khawng a suaksuak lai tu dong pawlkhat om lai ve. Tuni en i tel nai loh mana zu nekna ding ciang tawh mi in pawlkhat hong ci ahi ve. Ken khatvei ka ci, no Laipiante kong kikhop lai lam gui ciang zu beltung vive kilup in ah nuam mahmah hi vang ci. Ken bang ci dawng ka hiam cih leh, ko zu ka nek uh ko sia lo. No zu nek kham, mi na teng guksak, mi tawh kitawng kilai, mi nupa mi buaisak, khut lum khial lai. Ko Laipiante tuni ciang na zak leh zong 10 ah khat khawng bek hi ding hi. No pen 10 ah 10 a tamzaw hi, ken cih lel kai ve. Ka cihnopna kibang lo, min tua tawh hong nop ne. Ahi hang tuni-in a thakah Pasian in hong lamsang ta hen. Pasian in vanglian pen Pasian, a siangtho Pasian nih leh siang khen zo hi ven. Tua nih le siang sungah ei mahmah i kisurrender kei leh tua pen a nin sungah pha kha lai ve. Na kam, leitungah ninbung a kigen pen, ninbung sang a uih zaw a namsia penpen i kam ci zen ei mipilte. Henthei henteng gen, gensiat teng gensia hi na. Nupite bang a kiholim vanglak leu a tuamtuam gen thei ci ahi ve. Pasalte sang uang zo bel i theihsa ci pak ni. Tua pen i kam ahi ve. Ninbung sang a kihuai zaw pen kam ci maw. Tua ahih man i kam mahmah zong kidawm ding. Pasian vangliatna, Pasian vangliatna thupha a ngah a sang taktak, Pasian thu um taktakte pen a kampau vua zong kitel mahmah hi. A heh vua le zong bangci heh, a kampau vua kitel mahmah hi ve. A khasiatna om vua le zong a maisua vua le a kampau vua kitel mahmah hi. Tuni nang le kei Pasian aw hong telsak ta hen. Pasian a lamdang lawng ta hen. Pasian i nuntakna sung hong musak kimciat ta hen. Tua hi a vui bek zang nawn lo, a tang tawh kithawi ding hi ta hang. Pasian kammal ka simna sung khatah bang hiam cih leh kei mahmah zong ka kitelkhial mahmah. Mangmuhna 1na sungah na en leuteh, Mangmuhna 1 a neu 6na na ngaihsun leuteh, khamtung mite na nuntakna uh, lungnuntakna zong ban zo lo i ci ahi ve. Kei ong nidangah thaisa huahsa ci e. Lungte pen singteh tungah om inah an ne hi dia ihmumu. A sunga teng khaihkhia ziauziau e. Singteh tung om phiuphiu ci. Tua pen eng ziau kai ve. Easy money e. Tulai pau le easy money e. Ngaihsut Pasian deihna na hi peuhmah lo cih khat pen ka lungsimah tua kammal pen sim cicak ka simte tel ve. Ka telna khat ci ni a, no i sanda tawh kituak kei leh. Bangci bang Pasian hong telsak hiam cih leh, lung cih pen Pasian lung khempeuh hi lo e a gen. Nai lung a cih hi gel ding hi ci kai ve. Lung dangte na en ve vua, mul siamsuam, hoih kha le teng bi nasa, na lua ci. Kua teng lung in hong bi kha ngei a leh. Pawlkhat bang gu sa, mul sa lai ve maw. Kilakhia thei lo zah ding om. Tuate pen kimudah mahmah ve. Tedim phungpi zum muang sungah nidang bang tak lung tam ci ta tam. Paina sangin kikhawm leng, kikhawm ngam lo kai ve. Tak lung tam luai ve. Hong bi kha le thak zaizai e. Kal khat sung bang kikhawm e maw. Kimudah ahi ve. A Pasian kammal bang le a kinualsuan ahi ta ve, kilangpan ahi Pasian kammal. Ahi hang ka telna khatah Pasian hong hopihna hiam? Nai lung hi cih khat pen. Lung a genna nai lung hi ngel ding ci. Tua nai lung hi cih pen bang hiam cih leh bu nei ahi ve. Tua a bu hong tomna pana khau hong piang ahi na. Ahi na, bu nei khau piang. Mihingte a ding bang phattuamna hong pia, puan ei zong, mate na khat peuhpeuh hong piangsak ahi ve. Pasian gen nop ah, an ne ziauziau ding, tutu ding, ek thada ihmumu ding. Ahi na, tua dingah Pasian hong ci lo. Pasian in nuntakna, who am I? Pasian in bang dingah leitung nuntakna hong pia hiam? Pasian hih leitung bang ding hong zang hiam, hong sawl hiam? Mate, tua ding ahi ve. Nai lung i cih zong Pasian lunga bawl ahi ve. Lunga bawl in tua lunga pianna tungtawn Pasian in mihingte a ding, a dangte a ding phattuamna khat teitei piasak ahi ve. Tuni nang le kei Pasian in tua ding hong siam ta hen. Pasian nang le kei hong lamsang ta hen. Nang i nuntakna, nang i mimal khat na hihna, Pasian na upna, na muanna, na upzuihna tawh kizui in mi khat tungah a muhna, Pasian i muh a thak a muhna, Pasian mi khat tawh pianthakna, kilamdanna khat teitei hong piangsak ta hen. Tuni ka genna tungtawnin note bek hi ta leh a za ngai mimal khat ciang Pasian a thakin a lungsim ngaihsutna kilamdanna hong piangsak ta hen. Tua pen Pasian kammal hi, Pasian thubu zahtakpi a zahtak i sim tak ciangin Pasian tu tawm hong hopih peuhmah lo. Lungsim takpi pia i sim tantan tak ciangin tua tampi tak na sim pen Pasian keksa hong hopih. Tua pen bang kici dena ci lai thupina hong hopihna hong telsakna pen dente ciamteh ni ci peuhmah lo ding. Na theih pet na phone ah notebook ah ciamteh pah ding. Hong telsakna khat pen ciamteh pah le thuman ahihna pen kilang pai ve. Tua in lai i neihna i thupitna mate. Aina, cinin a ban a zom nina. Pasian paina. I siaten zong gengen mah, i pawlpi i bulphuh, i Pasian thu um thuzui mite i bulphuh paina. Tunin pawlpi u le naute aw, ni khat i paina bangzah vei i zang ta hiam? I zang ngei hiam? Photphot ei sena i zang kha ngei hiam? I zat ngei leh minute bang zah, pawlkhat bangin second ci mai ni. Minute khat tam lua ci photphot dih ni. Second bang zah sung i zang kha hiam? Innkuan sungah nu le pate, i tate paina tawh ni khatin bang zah vei, ahih kei leh kal khat ah khat vei maw, innkuan paina i zat khop ngei hiam? Paina ci-inah, Pasian paina ci ci-inah, i pai Pasian ci ci-inah, pai cih limlim gengen napi inah, a vui bek lawtlawt napi in, ei mahmah i zat kei leh bang a khiatna om hiam? Tuni innkuan sung nu le pate hi ta leh, singlelte a kipan, tuni a za ngaite a kipan kithawi ding hi a. Pasian kammal mahmah zong tu-in ci ahih man, tu a kipan ni khat inah paina a zang ngei loten zang hamtang ta ding. Minute khat sung bekbek zat sawmsawm kipan ding. Kha khat sung minute khat pai vive nisim a zang ding. An nek paina, lup paina a ci bek hi lo maw? Paina cih limlim tawh kalsuan ding, kipan photphot ding hi a. Tua pen a saupi nai lo. Minute khat tawh kipan hi, tua tawh kum khat sung na zat leh zong, thu khat ci ni. A sen level kahto saksak ding, tua tawh kalsuan ding hi a. Tua hi leh paina zangzang lehang i sungah hong suaksuak inah bang kici hiam cih leh, dena i gen nop khatah ka mangngilh ah, Pasian thubu, Pasian kammal i sim tak ciangin Pasian hopihna aw kiza, Pasian tawh kihokhopna mate, tua kingah a in paina i zat tak ciang zong Pasian tawh kihona, kizopna, connection mate, dena siamah nuamin a gen mah bang connection, tua pen paina, tua pen Pasian tawh kizopna. Tua ahih manin tua munah paina zang ni kici ci ve, tunin ken a thakin a khat kong gen uh. Bangci bangin paina zang hiam? Maw, paina i zat ciangah i ut le nuamah kizang zualzual lo. A mai paizia khat tawh Pasian kammal thu, i thubu sung danin kalsuan leng pen nuam mahmah hi ve. A dang zong nget luat tamsa lo kei bang. Bang om hiam cih leh, Mangmuhna 10na sungah bang ci? Van le lei a bawl a, ni le kha a bawl, mihing ganhing a bawl Pasian, cina na damsak thei Pasian aw, hong ci un ci ahi na. Tua pen Pasian vangliatna, hoihna, minthanna a lian pen Pasian ahihna pen a phat a pahtawi ta hi ve. Tua tawh pan limlim ding. Tua pen a dang zong i gen thei lo a, Pasian pen a dang tomtom i gengen kul nawn lo, tua pan kicing lua hi ta. A dang i gen thei kei hong, tua tawh pan ding. Nihna ah bang ci Pasian in? Dena lian inah, sanggamnu inah hong gen, Mangmuhna 39na. Aina, Mangmuhna 39na, lungsim takpi tawh hong ngen un ci aina. Lungsim takpi tawh ngen lo inah, kua hiam tete thuzaksakna dan khat a gen ziau. Tua dan hi lo. Lungsim takpi tawh ngen ding. Lungsim takpi tawh i kigen tak ciangin Pasian ah hong dawng ding pan ahi na. Paina zangzang mah veng aw. Ka paina zat Pasian dawng kei vaw. Tangtung mahmah kei vaw. Na cih vua le tunin na paina zat uh Pasian na awng tel lo hi ding hi. Ahi na, na awng Pasian hong tel lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, kamsangpipa mahmah Pasian a hopihna aw tawh hopih masa ahi na. Ahi na, a kitelna dena i gen. Aw tawh hopih masa, Pasian tua aw pen pa kamsangpipan tel pai ve. Tua bangmah tunin nang le kei Pasian i aw hong theih ding thupi e. Bang tawh genteh nuam ka hiam cih leh, tunin nupite, nute aw, na tate ute kuzat tek ding na hi ve ua. Tate 10 khawng inn mai a koih vo. Tua 10te sung pan naupangte hong kap ding. Na tate uh aw, i nute in i tate aw za tek ding hi ve. Ahi na, i ta ahih manin ei tate in aw tel hi ve. Pasian in a tate aw za hi ve. Ahi hang ka ta taktak hi a cih nadingin a aw, i aw pen Pasian hong theih ding kisam, hong tel ding kisam ahi ve. En hong hopih te Pasian, paina zangzang hi ve. Ahi hang Pasian tel nading zah dong en Pasian hopih lo. Paina i zat loh manin. Tunin paina i zat zang hang Pasian hong dawng lo, Pasian tangtungsak kei ve i cihcih leh tua hang hi gige ding hi cin tawh. Tunin a thakin a hong pulak nuam e sanggam u le naute. I thukhawng panna zong om in cin tampi tak ahi zongin a hun tawm khat hong hial suk nuam ing. Tua paina bangci hiam cih leh, dena i gen mah banga 39 a neu 2na panin ah en suksuk le, Pasian in ah a ban i kisapna pen Pasian tel lua ahih manin ah a ban a banah i nget ding dan hong gualh sang koih ahi ve. Aina, a dang na kisapna uh a cihna munah a hun zui-ah i lunggulh mahmah kisap vilvel pen ngen ngeingai dih lo. I kisap vilvel pen hoih tak e, lungsim takpi tak i ngenngen tak ciang Pasian hong pia ding. Tunin i tate na na hong nget tak ciang, nu ken chu cin duh ci tun hong gen ahi na. A dente nai khat nai nihte a dang hong ngen ding ahi ve. Tua pen lungsim takpi lo, tu laitak duh khat hong ngen pak bek ahi ve maw. A lungsim takpi tawh ngen tei leh, tuni na nu aw, pa aw, gentehna bang phone khat deih ci pak ne. Sum nei nai khang en ci ve maw. Deih luai ciangah a zing a tai a ngah mah teng ngen ahi ve taten ahi na. Tua bangmah Pasian kiangah i deih kisap pen i ngah mah tengah lungkia lo takah i nget ding pen tua a gen nuam kai ve. Ei khat leuleu om hi. Pasian i nget khempeuh hong pia hia leh? Hong pia na, hong pia tuan lo. Hong piak loh hanga pen Pasian in i nget khak lohte zong hong pia ahihna pen i tel ding thupi hi. Aina, i tel i nget khak loh thu tampi tak hong pia hi ve. Tuninah i nget khak loh cih dei ci tom gen pak le den ciang ihmu ding lup, lungdam ei Pasian tu sun tawh dong nong kemna tun zan lumta ding ka hi mon lungdam uh. Zan tawntung kem in ci ngen kha lo i lum suk ihmu suk le ci lum. Tua i nget khak lohte zong pai ve. Tua i lup ding pen ei tavuan. A yak zingsang i thawh ding ciang a lam a gin mana tho i a Pasian na thawhsak mana ei a tho khua phawk. Pasian in khuang phawksak man ei a tho thei pan ahi ve. Tua munah bang kisam lai hiam cihleh ka gen uh ba lungdam kohna thupi mahmah hi. Tunin no hih lai munah oxygen thua kuate hong pai na hi vua. Mimal khat cial om lo hi ve. Lungdam huai lo hi a guai. Cina luna liang gim le tawl liang kuamah om lo. Lungdam huai hi ve. Lungdam kohkohna pen Pasian deihna hi ve. Lungdam kohkoh ding Pasian aw phatphat ding. Tua hi le phatphat le Pasian pen a lungdam ding a Pasian in a lamdang vangliatna hong pia ding. Tua ahih man Pasian den a i gen Pasian tawh kihona, Pasian tawh kizopna, Pasian kammalte sim dinga Pasian tawh kiconnection a hoih nading paina hoih tak a zang inah hi lehang pen a vui hi nawn lo a tang mahmah i ngah theih nading Pasian ei hong hopih ta hi ve tua munah. Tun ei tua ci lo i cianga en gengen e a huih bek lawnlawn. Kua nong um mawk mah ding, kua hong piangthak mawk mah ding, kua hong kikhel mah ding. Kikhel mah lakah a omsa teng taitai lai. Mi gen bangbang taitai lai. Tua banga i om loh nading tunin ei mahmah i kilamdak ding tua gen nuam hi ing. A tawpna Pasian laipi thupi mahmah hi. Pasian laipi thupi mahmah hi. Thangzang khua Pi Khawl Khan Ning in ah a mang matna thu khat, Sian Dawng Hong sung khat ka sim khak tak ciang ka lungsim hoih kha mahmah hi ve. A cina lua mahmah in ah sun khat a cina lua in ah i lim ah lum in a om laitakin ah tua a mangah pasal mi li pen kongkhak ah hong lut dingin ah hong pai hi ci. Tuate in a hopih ahi ve, Pi Khawl Ngaih Ning. Khawl Khan Ning. Khawl Khan Ning aw, nang pen vantung lai, Pasian laibu sungah na min pha lo ahih manin hong that ding hi ung. Na sa hong ne ding, hong sem ne ding, hong ne ding hi ung, ci hi ci. Tua banah na inn mai-ah, na inn kawmpangte ah lai kisuang mu lo ka hi uh hi ci-in ah tua dan a gen hi ci. Tua gen tak ciangin Pi Khawl Khan Ning zong a lungnuam lo. Pasian vantung laipi, bupi sungah ka min om mah ding hi vaw, en pha un, ci-in ah tua mi lite kiang gen kik teitei hi ci. Tua mi lite in ah om lo hi, na min limlim Khawl Khan Ning om lo hi, ci-in ah pai kawmkawm, hopih kawmkawm in ah om uh hi. Ahi zongin Pi Khawl Khan Ning zong ta tuan lo in ah a cih nading thei lo in ah, a lukhung a lingsi khawng kinut in, sikhang meng dan mah, ei dan mah kikei ei. Tua bang na kithawi a ko lau lo in ci in ah, tua mite neh tektek. Tua tak ciangah a lungsim bang bang om hiam cih leh, van le lei a bawl, ni le kha a bawl, mihing ganhing a bawl Pasian, ci-in ah na damsak thei pa Pasian lo, hong huh o ci-in ah a kiko tak ciangin, tua a mang a mi li a that ding a pai teng pen nungkik ci mawk ahi ve. Tua a kikona aw bekbek a zak tak ciang nungkik, pusuak. Tawmvei amah tua gen nawn lo. A dente tuate hong lut kik leuleu. Hong lut kik teh tak ciang tua bangmah in kiko in paina zangin a kiko tak ciang, a thumvei bang a zat ta tua mi lite pen paikhia suak in ah, om nawn lo in tuate khang lo. A khan loh tak ciang a lungnuam lo in ah, a innkawng mai a bang tungah laipi om hiam ci-in a khuadak leh a laipi na om lo takpi mawk ci ahi ve. Tuni ute naute aw, Laipian Pasian thu um thu zui mi takte in ah, nena i gen teng banah Laipi i thupitna, vangliatna pen i siampite in ah Laipi hong suansak teh mawk suansak lo hi. Pasian in piak lai pen, laimal pen thupi mahmah hi ve. Dawite nangawn lau hi ve. A tam hong sim kei ning, Laipite sungah a tam sim kei ning. Ahi zong siampi hi lo ka hih man hong tam sim kei ning. Hih munah a tawpna lamah Laipite sungah hoih ka sak mahmah. Laipian Pau Cin Hau Pasian min tawh kong hawlkhia hi. Hih kong biang hih bangkua a neih a teek a giak, Pasian tu Pasian tate le a neih a lam a khawi a gulh khempeuhte bawlsia thei lo ding, khoihsak thei lo ding hi uh teh. Pasian mun, Pasian gam, Pasian mi suak zo hi. Pasian in Laipi khen zo hi. Tua a tawpna gual teng pen thupi sa mahmah ka hi ve. A thupi lo hi lo. Dena Pasian kammal mangmuhna 1 a neu 2na sung tawh kituak mahmah hi ve. Pasian mun, Pasian gam, Pasian mi suak zo. Aina, tua banga Laipi kikhena a om pawlpi Pasian thu um thu zui mite vive hi ve. Ai le khat om leuleu. Tua ci napi in ah ei a sungah, i inn sung bangkua sungah thaikapna inn i suaksak kha hiam? Nih le siang khen zo na, Pasian deihna bang nih le siang khen zo ci napi in i inn sungte a ninninsak lai hiam? Dawimangpa deihna tawh inn sungte a lamlam lai hiam? I nupa kikal sungah dawimangpa nasepnate a lutlutsak lai hiam? Tuni hih Laipi sungah om Pasian kammal pen dawite nangawn lau hi ve. Kei mahmah kuda in ka tuak thu khat. Tedim ah ka singpuakna vuah ciktui in hong man ahi ve. Ka ci phual zihziah, thak kei om thei lo. Hong nusiasa Laimang Pung in suan. Kiangah nute mah in ah lunghimawh in, na singpuakna ciktui hong mat hi ning ci ei ci-in ah Laimangpa mah gen. Nitak vaikuan ciah khit teh, nitum kuan dikdek teh Laimangpa hong pai in ah kei tawh amah tawh hi in ah. Aman bang teng pua hiam cih leh tui siang hong pua, Laipi hong pua. Tuni Laipi kong piak a kihawm teng zong hong kimawk hawm hi lo e. Ip sungah guan ziau dia vak ziau nading a ci lo. Zahtak pia zahtak. Dawi vangliatna om zenzen le tua tawh kikopte ding i cih nopna hi. Tua munah bang hiam cih leh Laimang Luipa Pu Ngin Suan paipih in ah aman a sep ding teng sem. Laipi pen tua cik lakah koih ziau ahi ve. Na nunglam en kei aw, pai ni e, ciah ni, ci ziau, ciah. A dente paih bang e, om nawn lo. Pasian minthang ta hen. Tuni Pasian Laipi vangliatna, Pasian vantui siangtho vangliatna pen keima kongtung panin ka muh tak ciang ka lungdam nang ko ing. Mi pawlkhat in lai mawk suan hong sa ding hi. Tua na lai suante lakhia hong cici ding hi. Mi pawlkhat in hong lakkhiatsak ziau kha ding hi. Tuni bangzah ta vanglian hiam? Bangzah ta in kam nin bung bangah kamte mawk zat ngam lo hiam? Khut tawh sep thei ziau, lakkhiat ziau a mawk zat ziau thei hi lo hi. Pasian nasepna lian hi. Pasian vangliatna lian hi. Tuni naute aw, sanggamte aw, nang le kei sungah Pasian in hong telsak ta hen. thauvui thautang pen kihta ding hi lo napi in, tua a tang i hihna pen en mi tungah bangci kap thei a, en tua i kap theih nading ei i nun sungah bangci a vui tawh a tang tawh om ta hiam? Tuni nang le kei vanglian pen Pasian in thupha namkim tawh kidim Pasian ahihna pen nang le kei sungah tua thupha pen mimal kim ciat tungah hong tungsak ta hen ci-in ah kei hun tua zaksak nei, nakpi tak lungdam ei.